Mwaramutse. Amazina yanjye ni Theobald mu rurimi rw'Amarenga. Tugiye kwiga isomo ry'ibikoresho byo mu rugo. Urugero: intebe. Ufata zino ntoki zawe zombi ukasa nkaho udushira hano gutya, utugerekeranya. Intebe. Intebe. Ameza. Ufata ibiganza byawe noneho ugasa nkaho ubirambura ubimanura hasi. Ameza. Ameza. Igikombe. Ufata ibiganza byawe noneho ugasa nkaho ugira nkaca, noneho ugakubita hano gutya ku kiganza cyawe. Igikombe. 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 Tugiye kurebera hamwe igikoresho icyuma. Ufata kano kaboko kawe ugasa nkaho ukata. Icyuma. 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 Igikoresho urufunguzo. Ufata akaboko kawe ugasa nkaho ushiraho te ukagira urufunguzo, usa nkaho ukaraga gutya. Urufunguzo. Urufunguzo. Tugiye kurebera hamwe igikoresho uburoso bw'amenyo. Ufata kano kaboko kawe ugasa nkaho ugatambika, ugasa nkaho ukoza ku menyo. Uburoso bw'amenyo. Uburoso bw'amenyo. Uburoso bw'amenyo. Tugiye kurebera hamwe igikoresho isaha. Ufata akaboko kawe ugasa nkaho ukanda gutya, usa nkaho usubiza inyuma. Isaha. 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 Radio. Ufata ka kaboko kawe ugasa nkaho ushira hano ku gutwi. Radio. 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 Tugiye kurebera hamwe igikoresho televiziyo. Ufata noneho ugasa nkaho ushiraho te. Biba bihagije. Ufata ugashiraho na te. Televiziyo. Televiziyo. Tugiye kurebera hamwe igikoresho ijage. Ufata ka kaboko kawe ugasa nkaho ukazamura, ugasa nkaho usuka. Ijage. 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 Tugiye kurebera hamwe igikoresho umuryango. ufata zino ntoki zawe
ugasa nkaho umuryango usa nkaho ufungura, uzikubita hamwe, noneho ugasa nkaho urambura kamwe. Umuryango, umuryango, umuryango. Idirishya, usa nkaho ufata bya biganza byawe byombi ugasa nkaho ugira gutya. Idirishya, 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 idirishya. Ugiye gufata igikoresho, umusarani, ufata kano gatoki kawe ugasa nkaho umanura gutya. Umusarani, umusarani, umusarani. Cyangwa ugakoresha bisa nkaho ushaka kwihagarika, ugomba gukoresha te ukagira gutya. Umusarani, umusarani. Cyangwa tugiye kurebera hamwe igikoresho, igitabo, igitabo, igitanda. Ufata ya maboko yawe ugasa nkaho uyarambura, ugasa nkaho uryama. Igitanda, igitanda. Tugiye kurebera hamwe igikoresho, ikanya. Ufata intoki zawe ugasa nkaho ufata zino ntoki zawe eshatu ugasa nkaho urya. Ikanya, ikanya, ikanya. Ikiyiko, ufata te ugasa nkaho urya. Ikiyiko, ikiyiko. Tugiye kurebera hamwe igikoresho, ibase. Ufata kano kaboko kawe ugasa nkaho ugira gutya ikizenguruko, ugasa nkaho uterura. Ibase, ibase, ibase. Tugiye kurebera hamwe igikoresho, isahani. Ufata kino kiganza cyawe ugasa nkaho uzengurutsa hano gutya. Isahani, isahani, isahani. Tugiye kurebera hamwe igikoresho, telefone. Ufata ikiganza cyawe ugasa nkaho ushiraho ugasa nkaho ushira ku gutwi no ku munwa. Telefone, telefone, telefone. Tugiye kurebera hamwe igikoresho, igikapu. Ugomba gufata ukagira gutya. Igikapu, igikapu. Cyangwa ukagira gutya. Igikapu, igikapu, igikapu. Tugiye kurebera hamwe igikoresho, umupira. Ugomba gufata yano maboko yawe yombi ugasa nkaho umanura hasi. Umupira, umupira. Murakoze gukurikira isomo ry'amarenga nyarwanda, ariko mwibuke gukanda kuri ka kazogera musangiza n'abandi. Murakoze.